apor ahut Karbi Anglong alongle kanglen dun. Uttar Borbil Police Outpost kaparlo Phuloni Circle Office adung along Bolero ahiring dangrak pen kachingkoi. Borpathar Police Station kaparlo Silonijan along ahiring dangrak pen bike kachingkoi ajok inut adim along amat apran kedam. Karbi Prime Time abirta along pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Bokajan MAC constituency kaparlo Mukhoti arong adung along Water Resource Department atum prapjin pen saideng ponpe pulote ongdung Karbi Anglong alongle kanahok kethe tangji abirta pherangke pen birta nangpale. Aningkanvang abarla ahut ta Mukhoti arong adung along ongdung alongle kanglem dundun. Sita department atum theklongle ason pen chekrongdet. Karbi Anglong alongle ko-an kanahok dun doma, Karbi Anglong Autonomous Council Water Resource Department atum adim along humri damlote chinipo pusi rat atum pen ningje. Dhansiri aroi along Karbi Anglong alongle kanglem pen kapajok dunji aphan rat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kejapon Team Karbi Anglong atum aphan kachiningri pado lapen tovar chelang dunji. Sushasan Saptah Prashasan Gaon Ki Or 2022 Good Governance Week, Matipung Rong Nong-e Jordarlangso LP School along pini awareness campaign kapaman pon abirta nangle. Sericulture Department, Diphu pen paterpi ponsi Matipung Rong Nong-e Jordarlangso LP School along awareness campaign padopon. Laso ajaimek along Sericulture Department Additional In-charge Rongbong Rongphar, Assistant Director Manoj Chakraborty, EO Jagat Rabha, SI Longki Timung, staffs lapen penang an rong arat atum chetongdun. Ingki kapangreng pen penang an alelong lapen hemrit chelang-i un. Ingki ahom pen hon kejeng lahei aputhak Sericulture Department pen rong arat atum aphan than pachinipo. 20 তাৰিখে আমাৰ প্ৰশাসনৰ, জিলা প্ৰশাসনৰ DC বাইদেউ এইদিনা আমাক লগত লৈ এখন মিটিং কৰিলে। মিটিং কৰি ছেৰিকালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টক এটা মানে এই সুশাসন সপ্তাহ, গুড গভৰ্ণমেণ্ট, সুশাসন সপ্তাহ গাঁও কি অৰ এখন এৱাৰনেছ কেম্প পাতিব দিলে। আমিও এইটো সংগতি ৰাখি, এইটোৰ লগত সংগতি ৰাখি আমিও এই ইয়াতে যিখিনি আমাৰ মাটিভুং এৰিয়াটো জৰ্দালাংচুত ইয়াতে বহুত মানে আমাৰ এৰাৰ আছে, হা, আমি অলৰেডি ইয়াতে কিছু কাম কৰি আছোঁ, হা, সেইকাৰণে আমি ইয়াতে এই এৱাৰনেছ কেম্পটো পাতিলোঁ। আৰু লগতে আমি সৰুকৈ এখন এক্সিবিশ্যন, যাতে মানুহখিনি গম পাওক, মানে এনেই আমাৰ যিখিনি মানুহ ট্ৰেডিশ্যনেলি কৰে তো, মানে বস্তুবিলাক কিছুমান নতুন নতুন কিছুমান বস্তু হেৰি হৈছে, হা, মানে মডাৰ্ণ টেকন'লজি ওলাইছে না, সেইবিলাক লৈ পেলাই এতিয়া ধৰক আপোনাৰ এইটো এৰীটো ককুনটো এতিয়া গছৰ পাতত দিয়ে, আমাৰ এতিয়া নতুন আহিছে এই প্লাষ্টিকৰ মাউণ্টেজ, হা, ঠিক তেনেকুৱা এটা বিভিন্ন তাৰমানে মডাৰ্ণ টেকনিকৰ আৰু অলৰেডি আমাৰ মডাৰ্ণ টেকনিকৰ ওপৰত আমাৰ কয়, মানে এতিয়া মানুহখিনিক বুজাই আছে। প্লাছ আৰু 2 নম্বৰ কথা হৈছে কি, মানুহখিনি ইকনমিক্সটো নুবুজে, মানে নাজানে। ইকনমিক্সটো কি, যে মই আজি আধা ঘণ্টা কাম কৰি পেলাই মই 2000 টকা পাইছোঁ, 1 ঘণ্টা কাম কৰি মই 5000 টকা কিয় নাপাওঁ? সেই ইকনমিক্সটোৰ ওপৰতো আমাৰ তেখেতসকলক আমাৰ ট্ৰেইনিংটো দিয়া হ'ব, মানে তেওঁ লেকচাৰ এটা দিয়া হ'ব। আমাৰ লংকি টিমো আছে, তেখেতে হেৰি কৰিব। ঠিক এনেকৈ আমি আজিৰ প্ৰগ্ৰেমটো মানে ছাকচেছ হ'ব বুলি ভাবিছোঁ আৰু এইখিনিয়ে। Je sericulture aphuthak awareness mate kapachini rat atum aphan. Lasi DC, Karbi Anglong DC abang nelitum aphan pachinilo je Good Governance Week pu pini aningkan ta to 17 to up to 23 an kapapi toi do. Lasi laso pen acherapsi pini nelitum sericulture department atum abangke Good Governance Day aphuthak respect kipidun angthek si sericulture awareness program mate training program ta enponpin. Lasi neli pini laso arni neli kami ningje dam lapu helo je Karbi arat atum ta sericulture aphuthak isi pachini nangji kedo do-o, lasi itum kapachiniji aphansi bangso amei ta kapatilo. Laso amei along ilitum training program ason keput keput-e pusitame kachini angtung atum kosonsi sericulture pen, mane Karbi atum ta economics ajakong kechebat kethek doma ladak avarsai dolo. Athema nelitum lok, pini amei along, kosonsi hom kejeng nangji ma, ingki ahom ajat ajat kosonsi kedolang ma, lasi ingki ahom pen kosonsi hom keme kebolai pen pe kethak me ma. Lahaihui alam ta nelitum than pachini pon, lasi kachini kangtum mane kethek kangtum atum ta pini bangso amei along vanglote, sericulture kosonsi keklem nangji ma, kosonsi kethekji ma pen jakong kedoji ma mate hem erit mate kereng avarsai ta ladak pen kacherap doma ave ma laso aphuthak kachiniji avarsai do pusi nelitum matha. Lasi pini ladak Jordan LP School along nelitum Good Governance Day aphuthak kachekroidun angthek lapen nelitum sericulture atum kosonsi mane ning thirsap mane aron pen do pame chokai de chokai ke pen kosonsi government duty ta klem nangji ma, government employees atum ta kosonsi rat aso aphan kerap nangji ma laso aphuthak nelitum than chepachini. Lasi neli pini sericulture kosonsi government employee hisape mane government department atum kosonsi rat aphan kachini nangji ma mane kerap nangji ma laso aphuthak si neli than pachini kangtung. Athema nelitum ta kebo mane department along dukchot kechokche rat atum aphan rap thek nangji, rat atum ale ta paklang thek nangji, lahaihui lo nelitum government duty lo. Lasi pini ladak amei along ke nelitum lahan alam si kachethan aphansi kangni, lasi rat atum neli ning kethe je pini amei along pen rat mate Karbi aso atum ta ale chelong ponji pusi matha. Laso ajaimek along kachetongdun arat atum ason ason kacharlidun long mate kachinithu long. La-an sose ingki kapangreng pen ale chepalong pen ahem arit chelang longji aphan awareness campaign along pen charlidun longlo. Lapen kemesen avarsai rong arat aphan kamatha pon apot Sericulture Department aphan kachoro alamthe pajirpo. Teronpi pu lapen neli kedo arong ke Manja, Ikoi Ingti arong. Kadokave alam anta ingki kepangreng nangji koson ma sitame nelitum longponlo. Lapen hon kejeng nangji lahai anta nelitum longponlo, lasi ingki pangreng ke lapuson henlo, ingki pangreng ke ale kedopik, methang jongsi ingki an jongsi do-olo pulote, keduk abang ke an dukset dukdik, ale ke ahom a-ok jordet pen pine suri ingkoi ra hini ra pharo thom ne longlo. Lake ingki ko-an longlo? Lake chiklo jon non ke ningkreng kangsamlo mati jo, chiklo jon sose cholo kapangreng, lasi barikha ahut ke chiklo jon veji kapangreng nangji. Kadokave sitame lapuson thakthak ingki pangrenglo pulote ale do. Neli chematha dam ke ingki kepangreng ale do puke isi ke kopilo ma pulote, lapen ako ahi lipu lake isi ke ho-or lata var athai avelo. Pine ne ke-e long pulote late chom chom mon, la sitame mepiklo. Lapen angki a-ok lapen ahom anta ador do. Si ale do. So kapangreng kabor-iji aphan ke neli ahin pen ta neli ning ta rung thom po jalo jo. Aphrang ke pangrenglo sitame lapuson pangreng ret cholo he, sitame non abang ke lapu sericulture pen itum aphan akechak mane akerap doji lahai pen apotsi neli ning arongpiklo pen ansose kabor-i pon thuji aphan ta neli ning hanglo. Uttar Borbil Police Outpost kaparlo Phuloni Circle Office adung pini adap porphai throk ra chitim apor malom Krongpli atovar along ahiring tangrak pen ihum Bolero kachingkoi abirta pherangke pen birta nangpale. Phuloni Circle Office adung tovar Krongpli along Bolero number AS02AK2652 chepharlephak. Sitame kopai keme Phuloni se kelang ahem adunghet ajok tongsekot pen se kelang aphan ponsi areng ahu keso atum aphan se lang ponlo. Nangphan long ha? Amek dolo? Amek ke di? VERA. Chela abang ke nangtum nang abang ke arong abang ke. Nang ke. Pia? Chirimthepi. Chirimthepi. Kheroni. Jirikindeng. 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 Chirimthepi. Nangmen ke? Mirlin Rongpharpi. Mirlin Rongpharpi. Bhai nangli keng hai thangthelang buni. Oh, thangthelang. Birta kelongdun ateng ke Matijong niphai 19 ajo Kheroni Langmepi along Sertalin Karcho along kachetongdun Karbi artist atum Samson Ingti lapen Phurka Englengpi atum aphan Diphu ahem kethondun pen kachedamthu ahutsi Phuloni Circle Office angden Bolero katevar abang amek kamek-i ajok krongpi atovar parlukthak pen street light anujok kapatongdam ajok chephar lephaklo pusi Rajan Engleng Bolero katevar abang pen pherangke angno chethan. Laso kachingkoi along Bolero kachethapdun bangkethom atum, Denarong Kuli Terang asor Bari Terangpi, lapen banghini Kheroni asor Marilyn Rongpharpi lapen Kherla Derapi atum ari akeng malom amek dolo pusi chinidun. Sitame laso kachingkoi along ahiring tangrak pen areng ahu keso atum ke avelang. Lapen non amat ke Uttar Borbil Police Outpost atum pensi chepardeng ponlo pusi birta ledunlo. Kalau mane lapu vangbom ahut ma he. Divider along rochet ma palti ta. Konat pen lo nangtum? Kheroni West Karbi Anglong pen, Golden Jubilee program do rong hai. Masi Diphu an artist mana kono. Lamteng road pensi vanglo. Lapen non return chedam na hai. Bang ko-an lo nangtum? Bangphli accident. Ante latum abang ke areng ahu keso ahiring tangrak lo ma? La-an nang avelang, anuttin sitame kuasa o, pu, siri pak ko dolo hari ya, aking wa. Oke. An ma avelang. Ko-an apor lo nangtum pun? Accident hai. Baji throk? Baji throk ra chitim. Nangli men ke? Rajan Engleng. Nangli rong ke? Nang Kheroni. Kheroni. Kheroni pen. Kheroni pen. Kheroni pen konat lo dam bo ke ne ke? Ini hem chedamlo, tui alo dak program dum singer pen nangthondun. Artist pen nangthondun. Bang ko-an lo gari along do ke? Bang throk, bang throk pen. Banghini bang, pasun along non bangphli dolo. Nangmen eson ko? Ha? Rajan Engleng. Kheroni asor ke di? Iya, kalang. Non Kheroni si, lapu non kopu pen lo kevang ke ne ke? Non Diphu pensi. Diphu pensi vangbom, non Kheroni ansi chedampo pulo di. Non ini nang thangthelang bo? Thangthelang. La nang along nangchethapdun atum ke ante? Latum thangthelang. Thangthelang di. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklong. Borpathar Police Station kaparlo Matijong niphai 19 arni, arni tili 4 ra achitim apor malom Silonijan pen banghini bike charthangsi kapachot thektik ajok ahiring tangrak pen kachingkoi. Adim along amat inut apran kedam lapen inut ahiring tangrak pen areng ahu keso birta pherangke pen birta nangpale. Silonijan pen Chokihola BBDC road kacheleng atovar ihum abike Chokihola anat kapangno kedambom ahut bike kevek kapangtang thektik ajok Silonijan Kanya Ingti arong mate Langsomepi kedam atovar adung current anujok along kapatongdamdet ajok adim along amat inut apran kedam. Lapen kachethapdun abang ahiring tangrak areng ahu keso. Kachingkoi abike TVS Sport AS05E 4420 pusi pangtheklo. Lapen laso kachingkoi along apran kedam lapen areng ahu keso atum aphan birta kangchapbom apor ahut anke pangthekponlonglelang. Borpathar Police atum adim aklong an paledunsi areng keso aphan sei kelangji aphan pon. lapen apran kedamjui aphan police atum cheparideng ponlo pusi birta vedunlo. Break ta thang un-edetlo anke alangtum nije si nangtong dak monit ta ave, chainong chelong ta ave. Alangtum nije kangri kangkrang bhena chingkoi pini arnisi ke. Lasi neli bang pulo. Avi aphik ta neli nije si kechechak non ta. Kechingkoi ateng ke la-an avelo neli ke gari mata ingbop tu phone ano jo gari neli them hido non ta gari ke lang kami. Police atum bikangkoklo hadak si. Anije atum si kabuhur dak thangta alangtum aphan kekhangdun puta ave. Alangtum hu dangden ta meng jon chetong bikang ta. Latum si nangpangtang onglo he. Meng jon patong bikang. Patong bikang hu laso dukan lo. Atum hi nangthande lake. Atum nangthanlo amatsi hadak pen alangtum lason pheno akam si patonglo mati meng patonglo dak amatsi amat dak abangke alangtum nangphuroklo. Dak apak ta ave. Current anujok si tong di. Oh, current anujok. Te la. Kan avelo nelitum. Amonit ke nangtum pangchini ma, konat asor si? Chini mane Koilamati, Koilamati pong adong asor pu hi, pini hala, pini lo kepulo lason. Parcel lo. Parcel along ke pini ketok. Koilamati pong adong asor de. Pong adong asor pu di. Hormu pipi ne do hadak ho bok kangroi neli them long non ta. Gari ta do, hormu ta pipi hormu ne. Bikangroi do. Ante la alangtum aphan ke dak Borpathar thana atum si nangke-enlo ma? Oh, mante. Borpathar thana atum lo. Anke inut aphan abangke dead body abang auto abang si kipo. Dead body abang. Mane hala aphan abang hospital pon nang ko jala he. Neli chinitum ke la-an avelo. La banghini ta Arleng ke di. Arleng banghini ta. Nang ke labangso ghotona adunghet. Ah, non adunghet ghotona neli adunghet. Them gate along mana. Oh. Arta ko-an bak dopo latum ke? Arta ke, 40, 45 ason. Banghini ta hedi. An do ta. La kevek abang lo ma apran kedam ke? Apran kedam kevek abang. Kevek abang kepho binong lo, mane kepulo current apus si aphu ta ketheng ketheng damlo. Neli ketheng nong lor lo. Mane hem pen nangkebar lo. Alangtum ta chehangjo set ansi nelitum abangke. Mane nangbardun-et ke ketheng nong lo. Neli abangke. Dimapur Signal Bosti inut ariso Longlit Langsokangthu Siloni along langjang chok pusi birta longdun. Manja thana kaparlo Longlit Langsokangthu mate Siloni alangsun along Urmi arni lang kejang ariso Sikandar Karmakar aphan Durmi arni SDRF atum langroi along kethitang arpum longponlo. Kethitang arpum satlangji aphan Diphu Medical College lapen Hospital along postmortem ji aphan pontanglo. Pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.